السلفية. Хьуна дуьйцуш ду хьуна хӀай хиджаб ца лелош ерг. Вай цхьана йиша дуьйцу, ша декъий лийчош яра цхьана дийнахь, масех дакъа дара шена лийчо хьан деана, кхоъ-диъ дакъа дара. Ша дакъа лийча а деш, лийча-лийчинарг ара а доккхуш, кхо дакъа лийчийнера ша. ДоьалгӀаниг лийчо чу деанчу хенахь, арахь лаьтташ йолу цхьа йиша чу еара шеца хьажа. И чу еанчу хенахь ша и дакъа лийчош йолуш, доьалгӀа дакъа. И дакъа силла инзаре ирчу хьолехь дара иза. Ша и лийчочу хенахь цуьнан дегӀа тӀе куьг дилча, жижиг тӀелетара цуьнан. Цуьнан дегӀ дахкадаларе дира зен, гӀо хиллера цуьнан дегӀ. Шеца хилла йолу йиша кхераелла араелира мохь хьаькхна. НаьӀах тасаеллера иза, наьӀах къевлинера, маьхьарца алаелира иза. Цул тӀаьхьа сайн ницкъ ма-кхоччу шарӀехь и дакъа лийчо гӀоьртира со. Халла ницкъ ма-кхоччу лийча а дина оцу дакъина тӀе марчо хьарчийна. И дӀа а къевлина шарӀо ма-бохху. Цул тӀаьхьа шарӀо ма-бохху и лийча а дина араяьлла хаьттира ас. Ас сайн куьг тӀе маццуза дуьллу, оцу дилхана тӀера чӀор тӀедийлара суна. Дахкаделлера цуьнан дегӀ. Силла инзаре боьхачу хьолехь дара цуьнан дакъа. Цул тӀаьхьа цуьнан охӀлане хаьттира ас, хӀара дуьнен чохь йолчу хенахь муха хилла яра хӀара йоӀ аьлла. Араяьллачул тӀаьхьа хаьттира ас цуьнан хьал муха хилла яра дуьнен чохь аьлла. ХӀокху дуьнен чохь лелачу хенахь муха лелаш хилла яра йоӀ аьлла. Цуьнан охӀлано элира соьга, хьан йолахь цуьнан духар гайта хьуна шаьш аьлла. Дуьнен чу йолчу хенахь тӀелетта духар лелош яра иза. Чекх саго духарш лелош яра иза. Стегарийн хечеш лелош яра иза. ЦӀахь а, арахь а сийсаза духарш лелош яра иза. ЛадогӀа хьайна хӀай накха Ӏоьхуш ерг. ЛадогӀа хьайна хӀай чекх сагош духарш лелош ерг. ЛадогӀа хьайна хӀай настарш Ӏоьхуш ерг. ЛадогӀа хьайна хӀай ден дин сийсаз деш ерг. Хьайн дийцар далале кху хьоле а. Маццаза лелар ду техьа вай хӀокху дийцаре терго ца еш? Маццаза лелар ду техьа вай хӀара Делан дин сийсаз деш? Вай маца догӀур ду техьа иймане?